Уҫӑ эфирта хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ, студире Елена Дмитриева. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Укҫи пур, анчах ӗҫе пуҫӑнма ирӗк ҫук. Шупашкарта Питукассинче ӑпӑр-тапӑр тултарнӑ вырӑна тирпей-илем кӗртекене темиҫе аукцион ирттерсе те палӑртайман. Медицина пулӑшӑвӗ илме ҫӑмӑлрах пулӗ. Канашра пӳре чирӗпе аптӑракансем валли гемодиализ центрӗ уҫӑлчӗ. Укҫа-тенкӗ шутлама вӗренӗҫ. Республикӑри икӗ районти тата Шупашкарти виҫӗ шкулта урок расписанине ҫӗнӗ предмет хушӑнать. Атӑлти шыв таса пултӑр тесен пурин те тӑрӑшмалла. Раҫҫей Правительство ҫуртӗнче ҫак ыйтӑва пӗрре мар ҫӗкленӗ. Халӗ унта юхан шыва тасатмалли ятарлӑ проект хатӗрлесси пирки шутлаҫҫӗ. Ҫакна Волгоград хулинче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Дмитрий Медведев премьер-министр ертсе пычӗ. Волгограда Атӑл тӑрӑхӗнчи округа кӗрекен регионсенчи влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Вӗсем ҫут ҫанталӑка упрамалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Канашлӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче 60 миллиона яхӑн ҫын пурӑнать. Шывпа кулленхи пурнӑҫра хуласемпе ялсенче пурӑнакансем, предприятисем усӑ кураҫҫӗ. Пур тасамарлӑх шӑпах Атӑла лекет. Ҫут ҫанталӑка ку самай сиен кӳрет. Шыв тасалӑхне асӑрхасах тӑмалла, тасатмалли хатӗрсене ҫӗнетмелле, терӗ Дмитрий Медведев. Унсӑр пуҫне промышленноҫ предприятийӗсен те яваплӑха туйса ӗҫлемелле. Таса мар хутӑшсене юхан шыва юхтармалла мар. Атӑла тасатма пурӗ 260 миллиард тенкӗ кирлӗ. Ӗҫсене тепӗр ҫул пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ. Проект мӗнле пурнӑҫланнине ятарлӑ фонд тӗрӗслесе тӑрӗ. Чӑваш Енре Атӑл шывне упрас тӗлӗшпе тахҫанах тӑрӑшаҫҫӗ. Ыйтӑва федераци шайӗнче тимлӗх уйӑрни пӗлтерӗшлӗ, терӗ Иван Моторин. Федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа халӗ те усӑ кураймаҫҫӗ. Питукасси ял ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне тирпей-илем кӗртме подряд организацине суйлама икӗ аукцион ирттернӗ. Анчах та федерацин монополие хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗ вӗсене пӑрахӑҫланӑ. Ӗҫ-пуҫа Вероника Павлова тӗпчерӗ. Монополие хирӗҫ кӗрешекен управлени ҫурчӗ умӗнче Алексей Павлов пӗр сехете яхӑн тӑрать. Ял хуҫалӑх академийӗн студентне Питукасси ял ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнӗн пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Ун шучӗпе ӑна тирпейлес ӗҫе шӑпах монополие хирӗҫ кӗрешекен служба чарса тӑрать. Ҫавӑнпа кунта килсе хам шухӑша пӗлтерес терӗм, тет Алексей. Ҫӳп-ҫап купипе кӳршӗлле Ҫӗнӗ хула микрорайон вырнаҫнӑ. Вӑл ӳссех пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, лавккасем тата ача сачӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Светлана Липченко ҫемйипе пӗрле кунта ҫулталӑк каялла куҫса килнӗ. Мӑнукӗпе урамра уҫӑлса ҫӳреме юратать. Шӑрӑх е ҫиллӗ ҫанталӑкра ырӑ мар шӑршӑ кӗни кӑмӑла хуҫать, тет хӗрарӑм. Кӑҫалхи ҫул питӗ ҫӑмӑрлӑ пулчӗ, ҫавӑнпа та пире шӑшмаш ытлашши лекмерӗ. Ҫил те вӑл енчен пулмарӗ пулас, ытларах Атӑл енчен. Кӑҫал туйман. Вот пӗлтӗрсем пурччӗ, конечно, пӗр-ик раз мӑкӑрланса та илчӗ пулас вӑл пӗлтӗр. Шӑрӑх вӑхӑтра тӑвансемпе ӗнтӗ, ачапчасемпе пӗр-ик эрне каялла анчах калаҫса илтӗмӗр. Ҫак свалкӑна йывӑҫсем лартатпӑр тесе шантарнӑччӗ тесе, ҫаплах тумаҫҫӗ-ха тесе. Ӑпӑр-тапӑра Питукасси ҫывӑхне 50 ҫул ытла турттарнӑ. Малтанах кунта тарӑн ҫырма пулнӑ. Ҫулран ҫул вӑл тулса пынӑ. Икӗ ҫул каялла йӑла каяшӗн вырӑнне хупнӑ. Ӑна тирпейлеме федераци хыснинчен 122 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе тӑвакан подрядчике суйлама темиҫе хутчен те аукцион ирттернӗ. Анчах ун ячӗ халӗ те паллӑ мар. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫакӑн сӑлтавӗ хӑш-пӗр организацисем, сӑмах май вӗсем конкурсра та хутшӑнмаҫҫӗ, монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑна ӳпкевлӗ ҫыру ҫырни. Ҫавна май аукцион пӗтӗмлетӗвӗсене иккӗмӗш хут пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов ӑна ирттермелли йӗркесене тепӗр хут пӑхса тухма сӗнет. Ыйтӑва пӗр уйӑхра татса памалла. Унсӑрӑн федераци хыснинчен уйӑрнӑ 122 миллион тенке Мускава тавӑрса пама тивет. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем вара ӑпӑр-тапӑр купи вырӑнне илемлӗ парк пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хула сарӑлсах пырать, хитреленсе пырать. Кунта лайӑх сывлӑш пултӑр, атьсене ҫӳреме, выляма. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров. Ыран Чӑваш радио эфирӗнче коррупци тата унпа кӗрешмелли майсем пирки калаҫӗҫ. Студи хӑни Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев. Радио итлекенсен ыйтӑвӗсене вӑл тӳрӗ эфирта хуравлӗ. Уҫӑ калаҫу кӑларӑм 7 сехет те 30 минутра пуҫланать. Ҫыхӑнмалли телефон 56 19 73. Малалла ҫанталӑк ҫинчен тата реклама. Ун хыҫҫӑн сире Канаш хулин аталанӑвӗ пирки каласа кӑтартӑпӑр. Тата республикӑри шкулсенче ачасем мӗнле хушма предмет вӗренме пуҫлассине пӗлӗр. Пирӗнпех пулар! Можно мне кредит на печку? Да, конечно. А мне на пластиковые окна. Да. Квартиру побольше. Россельхозбанк предлагает кредиты на любые цели, а для пенсионеров, дачников и граждан, ведущих личное подсобное хозяйство, специальные условия. Ҫанталӑк ҫинчен пирӗн киле студире Александр Осипов, программӑн генеральнӑй партнерӗ Россельхозбанк акционерсен пӗрлешӗвӗ. Ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче кӑнтӑрла республикӑра пӗлӗтлӗ, ӑмӑр ҫанталӑк, Шупашкарпа Патӑрьелӗнче кӑштах ҫумӑр ҫӑвать. Ҫил ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 3-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Чӑваш Енре 21-22 градус ӑшӑ Шупашкарта 21. Атмосфера пусӑмӗ ҫителӗклӗ, 758 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 59% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Дентамед профессиллӗ стоматологи. Телефонӗ 55 55 55. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, чипер ҫӳрӗр! Высококвалифицированные врачи клиники «Дентамед» верны своей работе и неизменно вот уже многие годы отлично выполняют свой долг перед пациентами. Добро пожаловать в клинику «Дентамед». Звоните 55 55 55. Компания «Татнефть» продолжает радовать своих клиентов. В конце июля в рамках акции «Твое лето с Татнефть» состоялся розыгрыш ценных подарков. Многие участники получили навигаторы, видеорегистраторы, антирадары. И вот, наконец, ключи от главного приза новенького Volkswagen Polo вручили победителям акции семье Никитиных. Эдуард и Александра всегда заправляются только на АЗС «Татнефть». Говорят, решили попытать счастье и не прогадали. Качество вот. топлива на высоте. Мы оценили и постоянно заправляемся. И всем советуем. Мы очень рады, что Татнефть проводит такие розыгрыши. Вот, и в дальнейшем будем заправляться на этих заправках. Всем рекомендуем участвовать в таких акциях. Участие в акции было несложным. Нужно было всего лишь несколько раз заправиться на АЗС «Татнефть» и обменять чеки на купоны. Мы благодарны всем нашим автолюбителям за то, что они выбирают бренд «Татнефти» и всегда ждем на наших автозаправочных станциях. Супруги сразу же устроили тест-драйв нового автомобиля. Подарок оказался кстати. Александра теперь тоже подумывает сесть за руль, чтобы ездить с дочкой Дашей. Щедрые призы от «Татнефть» на этом не закончатся. Компания дальше будет поощрять своих клиентов. Нам нравится делать приятные сюрпризы и проводить интересные акции для наших автолюбителей. Такие акции, которые проводит компания «Татнефть», они будут с такой же проходить периодичностью. Впредь у нас тоже будет много еще запланировано, много розыгрышей, много акций. Поэтому добро пожаловать. Вы планируете свадьбу? Парк-отель «Лента» приглашает вас в романтичное Заволжье. Красивая природа и свежий воздух. Свадебный шатер на 160 человек. Незабываемая выездная регистрация. Размещение гостей от 2 до 50 человек. Отдельный дом для молодоженов. Летняя веранда, сауна и беседки с мангалом. Парк-отель «Лента». Все для вашего торжества. Я расскажу тебе один секрет. Там только российские ткани, невероятно красивые модели, исключительно современное оборудование, профессионалы швейного производства. А магазины какие! И это все у Кайсарова. Только никому не говори. Кайсаров. Всегда с удовольствием. В ДК «Тракторостроителей» состоится грандиозная распродажа новой коллекции шуб лучших фабрик России из мутона, норки, бобра, пальто осень-зима 2017 года, пуховики и бихоры, куртки. Каждому купившему шубу пальто и шарф в подарок. Скидки до 50%, рассрочка до 5 лет. Пора летних скидок открыта. Одевайся, обувайся, обновляйся, развлекайся. Грандиозные скидки в МТВ-центре. Проспект Ивана Яковлева, 4Б. МТВ-центр. Территория покупок и развлечений. Требуются монолитчики, плотники, бетонщики, монтажники, арматурщики. Телефон 8 927 867 02 01. В связи с открытием новой радиостанции на постоянную работу требуются менеджеры по продаже рекламного времени. Опыт работы приветствуется. Резюме присылайте на адрес электронной почты маякраdiо.собакамейл.ру. Зарплата по итогам собеседования. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енре Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи федераци округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич пулчӗ. Хӑна Канаш хулин аталану ҫул-йӗрӗпе паллашрӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Монохуласене аталантармалли программӑна кӗнӗ Канашра чылай улшӑну пулмалла. Тӗп тӗллев – промышленноҫ производствине ҫӗклесси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси. Михаил Бабич «Промтрактор» вагон предприятипе паллашрӗ. Завод ертӳҫи каланӑ тӑрӑх, производство калӑпӑшне ӳстерсех пыраҫҫӗ, саккассем чылай, ӗҫ укҫин парӑмӗ ҫук. Хулара пурӑнма хӑтлӑ майсем йӗркелесси те тӗп вырӑнта. Кӑҫал Ильич урамӗнчи ҫула ҫӗнетнӗ, халӗ ытти ҫӗрте те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫурт картишӗсемпе парксене тирпей-илем кӗртессипе те тимлеҫҫӗ. Социаллӑ тытӑмри ӗҫ-пуҫ та лайӑхланса пырать. Локомотив стадиона акӑ тӗпрен юсанӑ. Халӗ вӑл футбол вӑййине кӑмӑллакансен чи юратнӑ вырӑнӗ. Лапама сарнӑ симӗс курӑк евӗрлесси кирек мӗнле ҫанталӑкра та тренировкӑсем, вӑйӑсем ирттерме май парать. Кунти спорт шкулӗнче 500 ытла спортсмен ӑсталӑхне туптать. Ҫавӑн пекех шкул ачисем те ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавна май ҫитес ҫулсенче стадионта ҫӑмӑл атлетика енӗпе хатӗрленме те тивӗҫлӗ майсем йӗркелӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ те аталанса пырать. Канашра гемодиализ центрӗ уҫӑлнӑ. Халиччен пӳре чирӗпе аптӑракансен медицина пулӑшӑвӗ илме Шупашкара ҫӳреме тивнӗ. Малашне республикӑн кӑнтӑр районӗсенче пурӑнакансене кунтах йышӑнӗҫ. Канашри гемодиализ центрӗн амбулатори уйрӑмӗнче юна тасатакан 15 аппарат ӗҫлет. Ӑна уҫма инвестор пулӑшнӑ. Пурӗ вӑл 57 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла Браун Авитум Руслан компани ҫакӑн пек центра Шупашкарта та хута янӑ. Ҫакӑ пӳре чирӗпе аптӑракансен пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатнӑ. Михаил Бабич Канашри транспортпа энергетика техникумне те кӗрсе тухрӗ. Вӗренӳ учрежденине республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нефть промышленноҫӗнче ӗҫлекенсене хатӗрлеме кунта майсем ҫителӗклӗ. Ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май Михаил Бабич монохуласене аталантармалли программӑн пӗлтерӗшӗ пирки тепӗр хут аса илтерчӗ. Халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тесе тӑрӑшмалла пирӗн, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Оксана Баскакова, Татьяна Иванова, Игорь Ульянов. Тӗп хулара унччен общежити пулнӑ 120 ытла ҫурт шутланать. Саккуна улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн унта пурӑнакансем тӑваткал метрӗсене харпӑрлӑха куҫараҫҫӗ. Анчах хваттер хуҫи пулса тӑнисенчен чылайӑшӗ хӑй пӳлӗмӗшӗн кӑна яваплӑ тесе шутлать. Ҫакӑ мӗн патне ҫитерме пултарнине пирӗн корреспондент Леонид Петров пӗлет. Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурта 50-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче хута янӑ. Пӗрре пӑхсан тул енчен чипер пекех курӑнать. Тимлӗрех сӑнасан ҫеҫ ҫитменлӗхсене асӑрхатӑн. Ҫурт стени нӳрленсе тӑрать. Кунта пурӑнакансем япала типӗтмелли пӳлӗмсенче ҫӑвӑнмалли вырӑн йӗркеленӗ. Ҫакна тума никамран та ирӗк ыйтман. Гидроизоляци ҫукки те куҫкӗрет. Маччасем, стенасем тӗссӗрленсе кӑвакарса кайнӑ. Ку уйрӑмах кунта пурӑнакан ачасемшӗн хӑрушӑ. Шыв юхнипе ҫак вӗсем кашни ӗнтӗ этажра хӑйсене кура душевойсем тунӑ. Ҫак душевойри шывсем ӗнтӗ юхать стена ҫине, плитасем ҫине юхаҫ. Ҫав шывах ӗнтӗ ялан плитасем, стенасем йӗпе тӑнипе ҫурт ҫӗмрӗлсе пырать. Кам мӗн тӑвас тет, ҫавна тӑвать. Кӑста кирлӗ унта, кирлӗ-кирлӗ мар. Стиральный машинӑсем лартаҫ. Унта ӗнтӗ сыпӑнаҫ ҫак пӑрӑхсем ҫине шыв, шывсем пӑрӑхӗсене хураҫ кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте. Унта вот сушильнӑйсенче, унта ӗнтӗ япала типӗтмелле, умывальнӑйсенче урайне шыв тӑкма юрамасть. Унтах шлангпа ярса ҫӑвӑнаҫҫӗ. Пӗрисем япала типӗтмелли пӳлӗмре ҫӑвӑнаҫҫӗ пулсан, теприсем туалетри пушӑ лаптӑка та тиркемен, шыв пӑрӑхӗсене тӑсса душ пӳлӗмӗ уйӑрса тунӑ. Ыттисем кӗресрен алӑкне ҫӑрапа питӗрсе илнӗ. Вӗсем хӑйсен йӗркипе тунӑ япаласем. Ӑна проект та ҫук вӗсен. Хӑйне кура закон тӑрӑх ытти пурӑнакансемпе, ҫак ҫуртри пурӑнакансемпе вӗсем ӑна пӗр чӗлхе тупмалла, проект тумалла. И, паллах, ҫав проектпа хула администрацине пымалла килӗшӳ тупмашкӑн. Ҫынсен тимсӗрлӗхӗ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫурт ишӗлес хӑрушлӑх пур. Коммуналлӑ хваттерте пурӑнакансен хӑйсен пӳлӗмӗшӗн ҫеҫ мар, ҫуртри ытти пурлӑхшӑн та яваплӑ пулнине асра тытмалла. Ҫӑвӑнмалли ҫук, конечно, давно уже ҫук. Миҫе ҫул каялла? Пӗр 12 ҫул, наверное, уже ҫук душевой питӗрнӗ хыҫҫӑн. Аялта душевой пулнӑ чухне лайӑхчӗ. Ӑна хупнӑ-и? Хупнӑ. Питӗрсе кайнӑ. Унта даже бомжсем пурӑнаҫҫӗ пӗр вӑхӑт. Пенса ҫӑвӑнмалла. Ҫак ыйтӑва татса пама ҫурта пӑхса тӑракан компанире ӗҫлекенсем ҫынсене пуху ирттерме йыхравлаҫҫӗ. Анчах иртнӗ эрнере палӑртнӑ тӗлпулӑва виҫӗ кил хуҫи ҫеҫ тухнӑ. Ҫуртри тӑваткал метрсен 97 проценчӗ вара харпӑрлӑхра шутланать. Ҫынсем пӗр шухӑшлӑ пулсан ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсене юсаса хута яма май пур. Ҫакна тума хваттер хуҫисен йышӑнӑвӗ тата хушма укҫа-тенкӗ кирлӗ. Паянхи куна ҫак домра миллион ытла задолженность. Пӗчӗк канаҫҫӗ проблемӑсем, сметӑсем вӗсене бесплатно тумаҫ. Проектно-технические решенисем стоят каллех укҫа. Вӗсене тумашкӑн пирӗн тӳлемелле, укҫине шыраса тупмалла. Кӑҫал ҫу уйӑхӗнче ҫуртра тӗрлӗ ведомство специалисчӗсен комиссийӗ тӗрӗслев ирттернӗ. Вӑл 60 процент таран юрӑхсӑра тухнине палӑртнӑ. Коммуникаципе инженери тытӑмӗсене, ҫурт тӑррине, стенасене пӗтӗмпех юсамалла. Вӑхӑтра ӗҫе пуҫӑнмасан ку ҫурта та Петров Грасис урамӗсенчи тӑххӑрмӗшпе тӑваттӑмӗш пӳртсен шӑпи кӗтет. Ҫакнашкал ҫуртсем вара хулара тата тепӗр улттӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Павел Иритков. Республикӑри хӑш-пӗр шкулта ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен финанс урокне вӗрентме тытӑнӗҫ. Ачасене мӗн пӗчӗкрен укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтарӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе 72 регионта йышӑннӑ. Чӑваш Енре проекта Сӗнтӗрвӑррипе Патӑрьел районӗсенче пурнӑҫа кӗртӗҫ. Тӗп хулара ҫӗнӗ предмета 30-мӗш, 48-мӗш тата 24-мӗш шкулсенче вӗрентӗҫ. Шупашкарти 24-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем финанс ӗҫӗпе пӗлтӗрех паллашма пуҫланӑ. Укҫа-тенкӗпе перекетлӗ усӑ курма улттӑмӗш класс ачисем обществознани тата экономика урокӗсенче вӗреннӗ. Аслӑ классем ӑна хушма урок вырӑнӗнче суйлама пултарнӑ. Кӑҫалтан вара шкул ачисене ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫын пӗлет укҫа-тенкӗ мӗн иккенне, анчах мӗнле расхутламаллине пӗлмест. Ҫавӑнпа эпир шкулта ачасене укҫа-тенкӗне мӗнле ӗҫлесе илмеллине, мӗнле вӗсене пайласа ямаллине вӗрентес тесе шутларӑмӑр. Кӑҫалтан вара хамӑрӑн вӗренӳ ӗҫӗнче Кашни класрах вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш классенче ҫӗнӗ учебный предмет кӗртрӗмӗр. Пӗлтӗр Раҫҫей Вӗренӳ министерствипе Тӗп банк пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Вӗсен шучӗпе хальхи вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма пӗлни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна мӗн ачаран хӑнӑхмалла. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енри шкулсенче онлайн мелӗпе уроксем ирттернӗ. Унта 8000 ытла ача хутшӑннӑ. Ҫӗнӗ предмет валли ятарласа вӗренӳ кӗнекисем те хатӗрленӗ. Кӑмӑл пулсан кирек хӑш шкул та программӑна хутшӑнма пултарать. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сывӑ юлар!